Rohingya zati báiyain hálot só, Surung ibár hálot só dehón né. Ibá 22 tarík, 23 taríkor mazé Amerikaye Iranor mazé maijjíl dé báiyain. Direct nuclear maijjíl dé hoçé, bicí power ola maijjíl. Ibá Surung ibá banni mikká nozor héng goillé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnore salam, ar dilottú dua, onorár muúntu ar mottá házir óiyi báiyain. Aijja óilde 24 tarík, 6 mac, 2025. Alhamdulillah, cúkuriya. Ar mottá onoráre muúntu aiccí kessú Rohingyar update goijjum. Ar kessú zoruri cúruttu ekkána gorí onorá deikkó, inor babote kessú hotá onoráre hoiyum bóli aró acá gorír. Alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor bicí bicí cúkuriya gorír. Aijja añára onorá zane bazi así dé, fura Rohingya zati hóbora hóbori hoi farir. Toi añárar maa boinore zulum goijjé dé, inor bodola loibolla ekzonore ekzone discussion gorí farir, cúkuriya. Toi aijja yó kessú onoráre hotá hoiyum bóli aró acá gorír. Toi añárar uggúa murubbi sábe hotá hoibó hoilé de hotá fúnai no fari, Amerikattú añárar uggúa háfez sáb kessú hotá hoibó olfo gorí, iíno añí onoráre lamattú incállah fúnaiyum, añár torfóttu ziín asé iín kessú hotá onoráre incállah hoiyum bóli aró acá gorír. Tóile báiyain, hotá cúru gorí, hotá lamba gorí no félai. Foila cúrur mazé Rohingyar babote kessú hotá onoráre hoiyum bóli aró acá gorír. Toi hás gorí kiyólla añára Rohingya zati óilam de, ze ziyán hoó híyanore biccác zai de koum añára, añára zati ibá héndilla de. Tuñí hoó de tuáñr gana biccác zaibo, añí hoó de añár gana biccác zaibo. Te hétolla añára eddúrot tolat zargói de. Ziyán goré yíanore ekkánor dóri no táke. Yíanot ekká zaicám de, yíanor mazé hoinilla ó som, yíanot ekká zaicám, yíanot ekká hoinilla ó som. Uitar ekká na gorí lezer mani zani, híte hoinilla ó sai. Íte zodi ulda hóbar laile, ítare no sai, hítare no sai, añárar ham óilde héndilla. Tóile báiyain, hotá lamba ói zaibo, añí hotá cúru gorí félai. Tóile yíantu tuáñrare olfo gorí, bari gorí ekká tuáñrare age dahái diya. Yíanor babote onoráre kessú hotá hoi. Iranor de, Israilor babote, de Amerikar babote. Te hás gorí báiyain, duniyair mazé só, insánor matár mazé honilla honilla hótarnak jinis ókkol asé de só. Tuáñra dhakottu dekór. Ibá óilde, ibá Amerikaye nuclear maijjé de, hoçé? Iranor mazé. Ibá murat zaiyóre foijjé goi. Itará maijjíl de zaga borabor zaiyóre maijjíl, héçe zaiyóre murat cílor mazé, cílor tansát zaiyóre fori giyé goi. Uggúa Israil ibá bóle hímmikka, ibá Irani ókkole mane ki, Iranor dece ibá tullé diya. Só hondilla gorí surung, en direct surung goijjé fán gorí 80 mail, 90 mail héndilla foijjonto hímmikka ibá dasa kolo geng odde. Te yá cíl bari zodi hoddúr giyé só, Irani koum ókkol duñri duñri héçe saidé zadduwa. Gañtor bútore surung goijjé fán goríyore, Hamase surung goijjé fán goríyore, hondilla gorí só, ibá dase Irane tullé diya. Hotá buzí faijjó né? Héndilla hótarnak maijjé de hoçé? Amerikaye maijjé de. Amerikaye mariyóre baade ítarar monzile moksódor mazé foóñsai no fare. Har uore? Iranor uore hóti gorí no fare. Iran Amerikar tore salak. Íte hoçé hoçé maribó de, hoçé hoçé no maribó de, ítarattú foóila din 22 tarík, 23 taríkor mazé maijjé de, zibá niki hámela goijjé Amerikaye, híba maijjé diya. Só báiyain aijja. Amerika hoó de híbaye hondilla decóre zulum goríbolla fikir goijjé só, yá héçe uggúa maribó, baade, folla, Pakistan baijjé, Pakistanot uggúa maribó, oçé maribó, osúbida de inde de zaga borabor foitté bóli ere ekkuare nossá na bota zai de fattór mazé, cílor mazé zaiyóre foijjé goi de na. Íba zodi marer de héçe zodi 90 mail, 100 mail zodi hímmikka golor goi de óile fodong óiyore héçe zodi héndilla zendilla giyé goi zaibo óile siri. Tóile yala Irane hoódde Amerikar zeçé zeçé asé, tuáñra húciyar ói zogói, hoódde direct sorasori ciña gorí de dua. Israel todde Amerikar mazé héçe ar honíkkalla héçe ceasefire, misfire ibá no solibó. Kiyamot yián, kiyamot noiya, kiyamot aníyum en hoódde Irane. Hotá buzí faijjó né? Toi kiyólla hoó foribó báiyain. Ehón zati koum añárar íba beggún híkka mom óiye de dahá zar hétolla. Iran edde Amerika Israelor hotá hoó foribó de. Tóile Israele otunor mazé ki goríbo, támaibo hon goitté gile, Folostinottu zodi, Folostinor mazé ziín niki hóti furon goijjé, zulum goijjé, hóti gorí felaiyé, híinor bodola beggún diya foribó. Ar héçe maa boin zedún zulum goijjé, iínor bodola beggún diya foribó. Héçe ar Gazzar mazé ziín niki Israelor fous ókkol asé, iín beggún tuli loi zaa foribó. Iranor hotá óilde, toi larái tíaibar, maramari ceasefire-or tebilor uore hotá aiyóre boi faribí hén hoiyé dé Amerikare. Te Amerikaye yían mazé cúkuriya goijjé, Amerikaye dhañro gorí ere zeçé zeçé niki Amerikar andare gáñthi ókkol, giya ókkol, stol ókkol accíl, héçe héçe zettór mazé, Suriyar mazé, giyar mazé zettór mari de félaiye, Amerikaye buzí faijjé dé, Amerikar uore uddá hámela goríbo de yían. Te Irane ki gorí félaiye, Irane ciña gorí diye. Amerikar ziín niki dhoóñr dhoóñr nuclear banade héndilla desthík ókkol ziín niki rajdán ókkol asé Amerikar, héçe héçe zaga zaga héçe héçe ki gorí diye, kola kala Amerikaye ciña gorí diye, no? Tóile báiyain, hálot beca beci nazuk. Irano eri dibo de yían dahá no zar. Toi Irane hoitó saádde ki, toré ze dece dece support goré, hé dece to hé dece dece mari dibo en hoddúa. Buzí faijjó né, báiyain? Tóile yián dekíle tuáñra buzí faribá, dekón na, hótornak, hóttor, surum buri óre, ímmikka fattór fari, dur dur manúic gólor uddé rastattú zar gori óre zar gori tuáñra dekór. Héttor Mizrail íba héçe Iranor mazé maijjil diya. Íba murar mazé félai faijjé dé. Hotá buzí faijjó né? Tóile Irane ziín niki Israelor jet plane ókkolor ziín niki stol asé, héçe agagura mari, direct bila bila tuáñra online or mazé dekór, buijjó né? Iranoré 6 gonthá uddá no lagibó, uddá 6 gonthá giyaré Israeloré ze dóñr diyé Irane, tottaré gurguri hábe dua Netanyahu. Buzí faijjó né? Amerikar mazé cúru, rohótala cúru gorí félaiye, rasta lami giyói, maa boin zedún niki Amerikar pablik asé, e rastar mazé lami giyói. Hálot honilattú honila óiye, hoi no fari, terain mar hamot zaibo fán lager, hálot henila óiye. Tóile dua goró báiyain, cúkuriya, hotá lamba no goríyum, aijja bari gorí óre dibálla cesta goríyum. Tóile yar Rohingyar fáñra táiye báiyain, foila de asé Rohingyar gán age hoiyí, abar mazé duniyar gán age hoilam, yar Rohingyar gán ekkán foroborti, foro hoilam deri. Tóile yar Rohingyar babote kessú hotá onoráre hoibar asé, iín incállah hoiyum. Yián tó añárar Háfez sábe kessú hotá hoiyé diya Amerikattú. Tóile iín ekkán gorí onorá fúnilo, de ki hoitó sádde murubbi sáb hoiyé, onorá fúnile buzí faribá, no? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Abul Kasim, keén asós tui, gom asós né? Alhamdulillah, gom así ze, alhamdulillah, murubbi sáb, Háfez sáb, gom así, Allah more beci bála gorí raikké Allaye, Allar dua borokote, uníyo bála asón ze, one bála asón ze, incállah hoi faribá. Hotábattá yó no hoóidde deri ór, añíyo no hoóir, tuiyó no hoór. Keén asós, acá gorír tuiyó gom asós bóli. Hóbora hóbori tó diyé asé, kúb zure zure solér. Hóbor hoiya, hóbor hoór, hóbor loiya, hóbor loór. Toi añí muktasor bábe diyé asé, toré dui sairor hotá hoi. Toré hoómot de bái. Añí Rohingyare ehón hoité dhor lage, kiyólla hotá hoiya beci ói giyé goi de hétolla. Kiyólla ehón diyé asé, kemor mazé ceasefire gorér, forana gorér, dosana gorér, hé, den hodún diyé asé, hotábattá diyé asé, neri aiyér, fúna zar. Toi hétolla kemor mazé gorédde hín Bangladecór hókumote ziyán saá yían óibo de. Ar Bangladecór hókumotoré Rohingya zatiye diyasé, Mogor dalal hoileyó hoók goi, Bormar dalal hoileyó hoók goi, ze ze hoibo hoók goi, Bangladecór hókumote ziyán saá yían óibo de. Kiyólla hoilé Bangladecór zagar uore de hétolla. Inai bicí yar age diyasé hoilam de hotá. En uggúa thaim aibó, ze thaimor mazé mari, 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 mari diyasé, ei foóñsai dibo manúic. Tará Bormar loi óile ók goi, Mogor loi óile ók goi, ze honó hálotor mazé manúic ókkole diyasé far gorai di félaibo. Toi ehón hítarattú diyasé mu mari giyé goi. Kiyólla duniyaiye diyasé zeddúr age diyasé ei báfa sinta goijjíl, héddur báfa sinta diyasé nogorér. Kiyólla duniyair hálot diyasé bicí bigora ói giyé goi diya tuiyó dekór. Ettóra gorí Rohingyalla bóliyore diyasé hédugún hotá haitta hari gorér ar hálla hon moredde re ó bái. Beçalla beçi no more, beçilla beça no more. Fuaindalla bafma no more, bafmalla diyasé fuain no more, esab hande de. Yar bade diyasé bátor de cítuwa. Hétolla yián Rohingya zatittú buza foitto de. Oinno kiyóttu no. Añáráre to hámaka, hámaka diyasé Bangladecór hókumote ókkole far gorai dibo. Toi hé kúle far gorai no dibar agottún añárattú ki gora foribo de yián diyasé Rohingya zatittú báfa foitto de. Toi zat ibá endilla bezut zat de, mu mori yíanoré ebbe no báfe. Ítara bana soi gorí boi táke de, Saudi Arobe gorí dibo, Bangladece gorí dibo, Amerikaye gorí dibo, Londone gorí dibo. Ítara ar ezzone gorí dibálla sai táke de héndilla uggúa zat de hétolla añárar kualor duk diyasé furaibar nái. Há, yar bade yó kemor mazé ceasefire goille gorók goi, no goille no gorók goi, híin loi añára loi diyasé, hono diyasé, suala saili goríbar diyasé, kessú nái. Tahám eddur hoi faijjum, yián kiyán hoilé zettún foijjonto diyasé Arakan Salvation Army, ARSA ye diyasé ceasefire no goré, añáralla diyasé ceasefire nái. Te Arakan Salvation Army ye diyasé ceasefire gorí félaiye hoilé, gúri gari diyasé hotá honna nái edde. Arakanor mazé ar uggúa zat hátiyar dóriyóre tíyai no faribó. Toi Mogor tolluwa ói Moge tuáñrare zendilla sala, endilla tuáñrattú sala foribó. Óito fare yar age héçe kemp ókkol bañdí lamba lamba diyasé, tambu ókkol thaki rakí raikké de tuáñra dekór, ódode tuáñrare e kempottú loi zai, hé kempor mazé rakíbo de. Ítara zendilla raké, héndilla manúic inottú tákaiyó foribó. Kiyólla manúic ine Bangladecór mazé zai, héçe diyasé ó tel fiyas mosolla diyasé tura mura racon faiyé de hínor zoriya, ar gín nizor maa báiyoré sugór gorí diyasé zulum goijjé de hín diyasé bái forai félaiye. Toi forai félaiye hoilé forai féla de koum íba diyasé dukkóttu honódin azori no faribó. Íbattú gúri gari duk faate táka foribó. Toi yián diyasé, asól hotá ziyán yián diyasé bái toré hoi dilam de eriya. Baki oinno mosolla diyasé, hín diyasé, zar zar gín tete soler, hoddúr kamiyab ó kamiyab no hín diyasé Allahu alam, Allar átot. Toi dua goribi tui Allah, añí tolla dua goriyum. Toi añí hoiyí de hotá hín tui diyasé gom gorí gor gorí sa. Duniyait hono ki ICC, ICJ, No, hono dece Rohingyar hók loi di no fare. Job tolok ki diya ze nize mehénnot no gore, yián diya ze, zodi nize mehénnot no goriyóre diya ze endilla faiyé yián hoile, hó bái, Kuranot de golot ói zaibo goi. Dó, endilla añárar ustad ókkole diya ze beci hoiyé de gunni, nizottú halot bodolibálla nizottú mehénnot gora foribo, tóile diya ze Allaye tuáñre sáth dibo dibo. Toi añára zodi UN or, London or, Saudi Arab or, Bangladesh or, Iran or, Afghanistan or, itar itar ukka ói de, sair ói de óito gile, te añárare Allaye diya ze háir borkot héddur dibo de. Tui eddúre diya bái, tui diya ze lamba hotá fúnibálla diya ze thaim no táibo, añí barir mazé muda mari dilla bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, cúkuriya, añárar Háfez sáb, beca beci cúkuriya. Añárar murubbi Háfez Harun sáb, onore beca beci cúkuriya gorir. Kessú hotá koumore bútottu niyalaiyóre hotá hoói diyé de, yiánor mazé beci beci cúkuriya gorir. Tóile Rohingya zati baf báiyain, onora buzí faijjó, murubbi sábe ki hoitó saiyé de, ki buzaitó saiyé de. Hotá buzí faijjó né? Tóile tuáñrare Rohingya zati hoó de híine Bangladecór sorhare goijjé de héddur, ar goribar nái, no goribo tuáñrare. Kiyólla? Tuáñrar kuccúlor mazé miçá nái. Rohingyar kuccúlor mazé miçá nái. Nunja nunja mikká ma kuccúl, Rohingyar kuccúl ziín asé iín. Kiyá? Rohingyar kuccúl há de maincé mazalla há de. Tóile ze honó uggúa maincé faida lagoré de, laf lagoré de, lafe cíca boiyé de, olafe fula uddá no boiyé, no? Toi Bangladecór sorhare tuáñrare buzí faijjé de, tuáñra óilde hoccúa zobinot, nuna zobinot dóil hoc hoc. Te keén hoc de? Yá tuáñra kessú buzí to duk, ocántit fori zaiba goi yá. Te tuáñra zati zibá asó, añára zibá así, añára azadi no sai, añára gulami sai de tolla. Hotá buzí no faro onora. Añára óilam de gulami sai de. Añára azadi no sai. Añára hórat háibolla sai de. Hórat dibolla no sai. Loiya boni de, añára doiya no boni de, hétolla Bangladecór sorhare tuáñra buzí faijjó de, tuáñrare sibi dile kessú no faibo de yián. Toi yala Mog bagire bukot loi de kiyólla gorí gile, tará Mog bagittú miliyon miliyon thiañ ókkol faibo, hítara no dile Indiaye dibo, Indiaye no dile Amerikaye dibo. Tará hítar thiañ dibo de, hé aca loiyóre tuáñrare bukottú niyalai dibo laiye, Mog bagi hoó de hínore bukot loiye. Bukot loiye de halla buli loiye, buk dahá dibo Amerikaye ai, buk dahá di giyé né? Bukot loibolla. Amerikaye bukot loi aiyóre bukot loi giyé né kore? Hé? Amerikar militeri zodi Mog bagir fúañti zaiyóre bát há, fúañti bát há faijjé zodi gile, ítara ham gorí giyé né ere? Te tuáñra ki goríba? Tuáñra ere Bangladecór mazé lidar, lidar boniba de. Buijjó né? Lidar boni, kemor plastikor tole cúndor gorí gúm zai, nagi façaban gúm zai, hándai fuain biyaiyo. Tuáñra ín goríba de, tuáñra gom ham no goríba. Koum uggúa nizor hók lode koum íba héilla no to. Duniyai yiánor mazé añára tuáñrar dóilla, añárar dóilla koum ar no dekí. Hoçé roiyé hákar tole, hoçé roiyé mas. Ó Allah, ki hoitam bazi ól. Tuáñra bazale thanatani diyo, lidare thanatani diyo. Óra Arkanor zobin Mog hókumot gore, tuáñra ere Bangladecót diyar fore hókumot banaibolla, ar zonor fidhor uore sui háibolla, sui háibolla, lou fuc háibolla, lidar bonibolla duñror. Bangladecor mazé lidar bonile manúic basi fare né? Tuáñra yar age hoto lidar mari félai de deikkó. Agottú tuáñrar hálot zodi Muhibulláre mari no félaito Bangladecor ziba Awami Lig sorkar accíl íba maijjé de. Hotá buzí faijjó né? Mari no félaito, kiyólla maijjé de hoór né? Lidar boinné de, ó doron thanor hotá hoi di ki de. Ere Rohingyar hodún, beci Rohingyar hók tuwa do nai de hín ludda mili, Bangladec sorkar mili ere, ham yián gorí di de kiyólla hoór né lidar boinné de tolla. Beci lidar boni olla zu no goijjó. Buijjó né? Toi zindigi bór biza de féle, toi engala goittá bái. Toi tuáñra añára zedún así beggún gulami sai de, azadi no sai. Añára óilde gulami Rohingya. Añára hín loi aiccí dibo. Noóile tuáñrar dóilla maincé 8 bosóror mazé 12 lak Rohingya Arkanor mazé Bangladecor kemot aiccó. Tuáñrar dóilla, tuáñra hoibá de, añáráre hono de, añáráre matá gana duwa tin de, duwa dóre telor botol der, ek sátalat saicce saicce soil der, iín loire añára kulai no fari, añárattú baár mikká háiyore ham goittó zaiyore, ham bazar sazar goríbolla ham goittó zaiyore há fore, añára kulai no fari. Ói kulai no fari de tuáñrare kulai no faille, baáttu tuáñrare Saudi Arobe dibo, Arkan azad goríbolla ba, Amerikaye dibo, Bangladece dibo, Indiaye dibo, Pakistane dibo, tuáñrare beci dibo. Arkan azad goríbolla tuáñrare ba giya dibo? Á? Zindigi no dibo. Tuáñra zodi gom manúic óita, tuáñra zodi hók loi óita, ek pot, ek pot zodi muçi soil loile zodi mace ek bok bok tiya dita óito, hoti óito, maze maze 4 lak tiya no óito. Mal ibá tákile duniyar mazé zendilla fedara manúic óibo goi, zendilla sega ora manúic óibo goi, manúic óibottú beci ayu boli sega dheli zagoi tiya tákile. Toi tuáñrattú tiya tákite golla, tuáñra yó mal kini faitta, Moge zendilla gorí kiner héndilla gorí kini faitta. Moge de White Sodori loi, Madar Sodori loi goijjó, tuáñra kiyá gorór holla? Tuáñra hín gorí óibo gorí no faille? Há? Ar uggwá Mog dhumore, tabbóre héndilla Bangladecor sorkar fulicore hábai felaila, kessú Mogore hábai felaila, kessú militaryre hábai felaila. Rohingyar ze mujahid asé, híndore honodin uggwá bara tiya no dila. Rohingyar koumor, Rohingyar mujahidore honodin Bangladecottu ekcó silver gari no dila, am babe. Mog bagilla óile házar házar cót cót manúic ókkol tuáñra niyeliyore fargana dibolla manúic toiyar ói zagói. Há? Te Allaye tuáñrare keéngori cánti dibo? Añára óilam de hórati Rohingya. Buijjó né? Añárattú hórat kaibolla diyo niyot beci. Te etolla cúkuriya, hotá lamba ói giyé goi. Bec kom óile maf gorí diyo. Yahudda, 2 minit beci ói giyé ar iya. Cúkuriya gorir. Funiya, funiya, buziya, zedún asó beggúnore añár torfóttu cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.